Me comprometí y me he acostumbrado a vivir muchos años fuera de mí, pensando en cosas que estaban muy lejos y ahora que esas cosas ya no existen. Yo sigo dando vueltas y más vueltas por un sitio muy frío, buscando una salida que no he de encontrar nunca. Yo lo sabía todo. Sabía que él se había casado. Ya se encargó una alma caritativa de decírmelo. Y aún así, he seguido recibiendo sus cartas desde América con la misma ilusión llena de sollozos que aún a mí misma me asombraba. Si la gente no hubiera hablado, si vosotras no lo hubierais sabido, si solo yo hubiera sabido la verdad, sus cartas y su mentira podrían haber seguido llenando mi ilusión como el primer año desde su ausencia, pero lo sabían todos. Yo me encontraba señalada por un dedo que hacía ridícula mi modestia de prometida y que le daba un aire grotesco a mi abanico de soltera. Y cada año que pasaba era como una prenda íntima más que arrancaran de mi cuerpo. Y hoy se casa una amiga, y mañana otra, y otra, y otra, y tienen hijos, y crecen, y vienen a enseñarte sus notas de examen, y hacen casas nuevas, y canciones nuevas, y yo igual, yo lo mismo, yo con el mismo temblor, cortando el mismo clavel, mirando las mismas lunas. Y un día, bajo al paseo, y me doy cuenta de que no conozco a nadie. Muchachos y muchachas me dejan atrás porque me canso. Y uno me mira y dice, ahí va la solterona. Y otro, hermoso, con la cabeza rizada, que comenta, a esa ya no hay quien le clave el diente. Y yo lo oigo. Lo oigo y no puedo más que gritar con la boca llena de veneno. ¡Vamos adelante! Con unas ganas inmensas de descansar, de quitarme los zapatos y no salir más, nunca más de mi rincón. Ya estoy mayor. Ayer le oí decir a la ama que todavía podía yo casarme. De ningún modo, no lo pienses. Ya perdí la esperanza de hacerlo con quien quise con toda mi sangre. Con quien quise. ¿Y con quién quiero?